Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Stoarm. Wat kaam der juster ynienen in hege golf opsetten, witst noch wol? Doe't Bear Boeloe en Sipke krekt eefkes te farren soene. It wie wol sa'n hege golf dat de boat sloech om en de beide bisten kamen yn it woeste wetter telâne. Swimme, Bear Boeloe! Hie Sipke roppen. En lokkich foar de beide bisten wiene se net sa fier fan it strân ôf dat, efkes letter, hoepla, spuide de see se yn ien kear op it strân. Twa troch wiet klauterje se oerein. Oh, Bear Boeloe, wêr soenen wy wêze? Ik bedoel, it sjocht der allegear sa oars út. Fynt Sipke, dy't as earste oerein krûpt is. Ja, ja, oars, hè? Oh, Sipke, as wy mar ea wer thús komme. Pipet Bear Boeloe no wat bang. Nou, we moatte earst mar even in eintsje te rinnen. Dan komme we grif mear ûnderweet. Seit Sipke. Dat se rinne it eilân mar wat oer. Hea! Ropt Sipke dan ferheard. No, no, mar moatst dêr no ris sjen. Dat, dat is krekt sa'n pipowein as dy fan my. Ja. Bear Boeloe fynt it hiel apart. No, we, we moatte mar goed om ús hinne sjen oft der noch mear fan sokke grappen mei ús úthelle wurde. Kinst soms frjemde dingen meimeitsje op in eilân. Se sjogge goed om har hinne. Dy, dy, dy kat dêr. Dat is krekt Janny de Poes. No, no, no moat de gekheid net grutter. Dit is no. Ek Sipke fynt it tige nijsgjirrich. Oh ja, it liket der presys op. Miauw, ja, wat miene jim no hielendal? Dat it hjir in soarte fan sirkustent is? Miauw, jim witte net it ferskil tusken oare katten en my, Janny de Poes. Miauw, wêr liket it op? In besite by de psychiater soe miskien wol it bêste wêze. Seit Janny de Poes lilk. Oh, oh jee. Sipke, we binne wer thús. Ja, Bear Boeloe, ik leau it ek. En foarearst lekker sliepe.